Eesti on saanud valmis oma koroona-äpi Hoia. Alla saad selle laadida Google Play Storeist ja App Storeist. Vaatame, kuidas rakendus toimib. Esmalt käivita rakendus. Kui olete nõus aitama meid hoida ennast lähedasi, siis vajuta tahan aidata. Seejärel on vaja anda rakendusele mõned õigused. Need on õigused töötada taustal ning kasutada Bluetoothi ning saata sulle teavitusi, kui oled olnud lähikontaktis. Lülitame sisse. Ja sellega ongi rakendus seadistatud. Tegelikult midagi rohkem tegema praegu ei pea. Kui olete olnud lähikontaktis nakatunuga, siis saate rakenduse kaudu teavituse selle kohta. Aga kui peaks juhtuma, et jääte haigeks, siis saate ennast märkida haigeks vajutades nupule jäin haigeks. Seejärel palutakse teil sisestada, millal teile sümptomid algasid või kui teil sümptomid alanud ei ole, millal te testimas käisite. Seejärel suunab app sind patsiendiportaali. Patsiendiportaal kontrollib, kas sul on päriselt COVID-19 diagnoos ja vastavalt sellile, kas kinnitab või ei kinnita sinu haigestumise rakendusele. Selleks, et patsiendiportaal teaks, kes sa oled, pead sa ennast tuvastama. Kasutaks selleks mõnda levinud tuvastusmeetodit Eestis, näiteks SmartID või mobiilID. Kuivõrd mina ei ole haige, ütleb patsiendiportaal mulle, et tema minu haigusest ei tea. Kui aga sul on päriselt COVID-19 diagnoos, siis patsiendiportaal kinnitab su haiguse ja saadab teavitused sinu lähikontaktsetele anonüümselt välja peagi. Ja nii lihtne see ongi. Laadi app alla ja hoia end ning oma lähedasi.